Ano? Ino. Ayan ang asong magaling. Oh, masakit kamay niyan. Tingin kamay mo. Tingin kamay. Galing mo talaga. Iniwan ka lang saglit eh. Tingnan nyo mapapasa mo. Ito oh. Ayan oh. Dugo. Yan. Kakauwi lang namin oh. Lagi na lang may dugo pag giniiwan to eh. Oh, ano? Tayo. Up. Higa dito. Ino. Yan. Ano? Sakit ko mo? Halika. Come. Tara. Labas tayo. Ayan oh. Dami mong dugo oh. Oh. Pati sa binti mo oh. Grabe talaga oh. Ino. Ayan oh. Oh. Kuskus pa. Ayan. Dugo oh.